Ég mátti nú til að senda ykkur svona smá kveðju á hann og borgarfyrinum svona miðnætti svona hásumara því að okkur ákvæmdi framkvæmdi stjóri hefur nú svona klifað á því að daginn fer bráðum að stytta en allan að meðan hann er svona langur þá best að njóta þeir sem best hérna er allan að mikill fuglasöngur og allt á blastinu nú sitja alveg fullt af brauði hérna fyrir fuglana ég veit ekki hvað þið muni býta á agnið þannig að allan að Mari Erlur er hérna alveg flegi ferði í dag en hérna það verður nokki vera að við færum hérna bara í fleiri ferði hérna upp til það verður bara aðeinslega næs ég er alveg til það bara í bestumál, þetta var bara mjög gaman síðast ok, bless